Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкахой, массеран буьйса дика хила шу. Баьржина уьн бала балахь, Рамадан бутт тӀекхачарца дуьйре хилла дӀахӀоьттина кхара тховсалера пӀераскан буьйса. Мархи бутт тӀекхачарца воккхаве винчун жоьжахати тӀехь Дала цуьнан дегӀ хьарам дина боху Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Веза хила волу АллахӀ Дела шен халкъе кхойкху буьйса ю хӀара тховсалера Рамадан беттан хьалхара буьйса. Шега доьхуш, кхойкхуш цхьа а вуй техьа, ша цунна жоп лур ма дара. Шен гечдар доьхуш цхьа а вуй техьа, ша цунна гечдийр ма дара бохуш, и веза хила волу АллахӀ кхойкху вайга. ХӀара буьйса эрна дӀа ца яхийтар дехар до ас нохчийн къоме. ХӀокху Рамадан баттаца массо а шу декъалдо вай. Веза хила волчу АллахӀ Дала хӀара тӀебеана Рамадан бутт кхаба а, кху чохь Ӏамал-Ӏибадат дан а, тӀера уьн бала дӀа а бина, веза хила волчу АллахӀ Дала беркате бойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.